Amen, amen. Ɛn ni bi kɔn rep kä Tuesday. Wä kä cäŋ ɛn diɔ̱ɔ̱diɛn, a psalm of despair. Di kɔn rep kɛ jɛ, Elder. Thank you. Gɔaa ŋutdɛ ɛ min ca lat kä ciök 44. Ciekɛ bä kɛnɛ min ba lat ɛ nyɔk kä ciök 42. Nɛmɛ ɛ jɛn dit ciök 44 kɛn dit ciök 42. Mi ci riɛk mi cɛ dit, ŋu la ŋi̱i̱cɛ kɔn ɔ ŋa̱thdan kɛ Kuoth. Ciök 42 tëëkɛ ruac mi ca lat thi̱n ɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ, ruac ni David. Kä jɛn diit ɛmɛ cɛ cop mɛn ɣöö nɛnɛ, kä bɛth in kɛɛliɛn. Riet ɛmɛ diaal a kɔn a liŋ guäth ni ŋuan a kɔn a kuɛn. Ɛ jɛn Kuothdä, ɛŋu ciɛ ba̱ny pinyɔ? Ɛŋu ci rɔ nɔaan kɛ ɣöö derɛ luäk ɔ kɛ wiee jiɛth ɛ lɔaacdä? Mi ji̱n kuɛn i̱ bɛth 2, ɛ jɛn i̱ kä lo̱o̱ Kuothdä, ɛn cä wiee kɛ cäŋ kɛɛliw kɛn yɛ loc. Cualɛ ji̱ kɛ wäär a thil lua̱ŋ. Bɛth in diɔ̱ɔ̱kdiɛn, ɛ jɛn i̱ kä ŋut i̱ rɛl gɔɔydɛ rɔ kɛ liakɛ ni ji̱ ɛ ji̱ Israel. Kä cu gua̱a̱r i̱ ŋäth ni ji̱ kɛ ŋa̱thdiɛn cu riɛk ɛ kɛn. Mi kɔn kuɛn kɔn ɛ kɛn bɛn tin ca lat gua̱a̱mɛ ɛ David tin ca lat tin kɛ ti gɔw ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ti gɔw ɛlɔ̱ŋ. Ko mi ci ca ran jiäk ɛ ko ci riɛk dit puɔ̱nydan. Thilɛ ti gɔw ti la mal a bet di ran kɛ car. Mi cuc puɔ̱nydu kä cuc caru. Ci ran tök dee dɔl. Ci duɔth dee duɔth. Kä ci rɔ dee jek bɔ. Ciɛ di tök dɔl. Ciɛ di rɔ jek la ci ram mi gɔaa nhiamdɛ ciɛ bɔy nhiamdɛ ciɛ ti̱i̱ kɛ duɔth. La teni car jiäk thi̱n kɛnɛ cuɔ̱c. But gua̱a̱mɛ kä ciök 42 kɛ gua̱a̱ ta̱thi̱n wek mi col ɛmɛ. Kä dɔ̱ŋ bä thil ka̱rapä go̱o̱rä bä pɛth ko ci waŋdä bi cuɔl bɛ mi̱i̱r. Mɛn teni jɛn thi̱n gua̱a̱mɛ lat kɛ ni kɔn ɣöö nɛnɛ tëë mi dee ciök 42 ŋi̱i̱c kɔn. Kɛ gua̱a̱th in ci caru cɛ depress, ci caru cɛ bɛc. Wa ŋutdɛ dee kɔn ŋäc Kuɔth ɛn ɣöö luäk nath kä nhökdan mi thuɔ̱k mi thil diw. Dee kɔn dhil lath nhiam. Ci kɔn dee bay. Ɣöö cuc kɔn. Ciɛ min ca lat kä ciök 44 cɛ lon ɣöö ci Kuoth cɛ nan kɛ kɔn. Tha̱a̱ŋ guäth ni bä riɛt ca lar ɛ la kɔn a nyɛɛl ko ci kɔn liŋ jɔc jiath mi ciöt Yecu. I̱ Kuothdɛ ŋu cia ba̱ny piny. Cɛ rɛ mi ɛn ruac ca lat ni David. Ca nyɔk kɛ a gam. Kiɛ cɛ wä jɔɔc a gɔaa ŋak wurɛ jɛ kɛ jɛn cieŋ idan. Dɔ̱ŋ dee kɔn a thi̱n ni nyi ŋuan ce̱tkɛ mi nyi kɔn yɛl kɛ bi kɔn lɛl i̱ ciɛk. A thuɔ̱k Kuoth an a beny piny. Nɛmɛ thiec mi cɛn bi loc. Ko bɛ discuss inan bɛ generate kɛ gua̱th in ti nhiam. A thuɔ̱k Kuoth. Cɛ na cɛ ti thilɛ wi̱i̱ ruëc. Riɛt cɔal wi̱i̱ ruëc ɛ riɛtdan. Kɔn nɛy ti naath. Kuothdan thilɛ riɛt cɔal wi̱i̱ ruëc. Ko jɛn ram mi te pɛl kɛɛliw tëë kɛ jɛ. Thilɛ mi kui̱cɛ, thilɛ mi dhalɛ. Nɛny buɔ̱mdɛ ti diaal. Thilɛ gua̱a̱m thilɛ jɛ thi̱n. Duni ɣöö mi ca ran mi cɛ nyuɔ̱ɔ̱n, ɛ ca ran cɛ jiɛɛk. Ko tëëkɛ mi ci kɔn jakä cuc. La kɔn a pär wec bat cum di̱i̱t mɛ kɔn ɣöö te gua̱a̱th thi̱n. Mi dee kɔn dhil ŋot pal kɔn Kuoth kɛ jɛ. Kä luc kɔn tɛ̈th lɔaac kɛ tin cieŋ ti kɔn rɛy cucä. Cieŋ ti kɔn rɛy cucä kiɛ cieŋ ti mɛ ŋɔ̱ɔ̱ŋ kɔn. Cɛ lun ɣöö ci kɔn cuɔ̱cdan bi la̱t. Banɛ cuɔ̱cdan bi kɔn la̱t bi kɔn mɛn jek kɔn puɔ̱nydan ɛ bec. Kɔn dhil la̱r Kuoth bat cɛ lun ɣöö ci Kuoth gɔɔydɛ rɔ gɛɛr. Ŋot gɔɔy Kuɔth tëë ni thi̱n. Ŋot ɛ Kuothdan, ŋot tëëkɛ nhök mi thil pek ɛ kɔn. Kɔn ŋot tim kɔn ɛ gua̱a̱ cuc kɔn thi̱n ɔ. Ti Kuoth bä tëë kɛɛl kɛ kɔn. Ya, ɛ cɛk nɔ. Bi kɔn discussion mi bɛr bi kɔn lɛ wä jek gua̱a̱th in ti jɔk. Kuɛɛr kɛɛl kɔn. Amen, amen. Ɛ liak tekɛ gua̱ndan.